Halo semuanya, saya Dr. Adam Maulana. Apa kabar hari ini? Semoga Anda dan keluarga selalu diberikan kesehatan, ketenangan hati, dan kebahagiaan. Terima kasih sudah kembali hadir dan meluangkan waktu untuk belajar bersama saya tentang kesehatan telinga dan pendengaran. Pada kesempatan kali ini, kita akan membahas salah satu faktor yang dapat berkontribusi terhadap gangguan pendengaran unilateral, yaitu seringnya terpapar suara keras. Di dalam telinga bagian dalam terdapat koklea, yang memiliki sel-sel rambut sensorik untuk mengubah getaran suara menjadi sinyal yang kemudian dikirimkan ke otak. Sel-sel ini sangat sensitif. Paparan suara yang terlalu keras, terlalu lama, atau berulang dapat menyebabkan kerusakan pada sistem pendengaran. Walaupun paparan suara keras sering memengaruhi kedua telinga, gangguan dapat lebih terasa pada satu telinga jika telinga tersebut lebih sering berada dekat dengan sumber suara. Contohnya adalah penggunaan earphone dengan volume tinggi pada satu sisi, bekerja di lingkungan bising, atau sering berada dekat pengeras suara. Selain penurunan pendengaran, paparan suara keras juga dapat disertai tinnitus, seperti sensasi berdenging atau berdengung di telinga. Jika Anda mulai menyadari pendengaran satu telinga menurun, suara terasa kurang jelas, atau muncul tinnitus setelah terpapar suara keras, jangan mengabaikannya. Pemeriksaan seperti audiometri dapat membantu mengevaluasi kondisi pendengaran. Pesan saya, jangan menunggu pendengaran terganggu baru mulai menjaganya. Kurangi volume, berikan telinga waktu untuk beristirahat, dan gunakan perlindungan pendengaran ketika berada di lingkungan yang bising. Menjaga telinga hari ini berarti menjaga kemampuan kita untuk terus menikmati suara kehidupan di masa depan.